Andifuni ukuthi xa ndoyisatana ndithi kakade kwakutsho utata ubani. Ndifuna uyazi uba uthini. Wayibonisa inkosi yazizoba esibhakabhakeni, wazoba ilokhwe eyayibamba iyoyeka ezantsi, wathi nantsi, wazoba amacici, wazoba ii-sunglasses, wazoba amatsheyina, wazoba iweave ne-makeup, wathi amabandla agcwele. Kuthi ivoice kum embonweni, wathi amabandla agcwele, wathi kodwa ndikho, wathi nakweli lakho, wathi nomoya oyingcwele akekho, wathi nomlilo akekho, ngoba kugcwele izinto zikasathana and operate agcwele khona khona. Wathi kodwa mna ndikho, umlilo wam awukho apho. Haleluya. Asikho seziyoni, bangcwele. Eziyoni kuvumelekile uba umntu xa ishumayela kakhulu abe namantombi wonke. Asikho seziyoni, sisemvangelini elihlula umntu nesono.